oburzony od roku filmem Chłopi. Jestem oburzony i zbulwersowany filmem, który nazywa się Chłopi, ponieważ, dlaczego nie sztuka w ogóle? Bo właśnie nie sztuką jest wydać tyle pieniędzy i powiedzieć wszystkim, że będzie niesamowita historia. W ogóle mój kolega, w ogóle zabawny, mój kolega z podstawówki był autorem zdjęć w tym filmie, Szymon Kuriata, który też był w tej samej uczelni co ty, w takiej filmówce na operatorce. No, znam. Kuriatę znasz? Poznałeś Szymona? Chyba tak, no. Straszny będzie. Tak? No, bardzo się nie lubimy. I niech to idzie. Pewno, że macie jakieś nieznaski. Wiesz co, zawiódł mnie, w dużym skrócie, ale tylko tyle. No i może kiedyś to się rozjaśni, zawiódł mnie. W każdym razie u niego jakieś tam kadry. Te zdjęcia były milion razy lepsze niż to, co oni o tymi malarskimi efektami, które są tanie na maksa. Mnie bolała głowa w ogóle, a ja naprawdę mam bardzo otwartą głowę na pojebane rzeczy. I No na mi się wydaje, że nakładanie jakby tego efektu malarskiego jest zbędne i trochę... Mi się wydaje, że nakładanie tego efektu malarskiego jest niepotrzebne, bo można to malarstwo interpretować operatorsko też.